Sa una alalayan pa namo ni paligoon karon oh. Oh. Oh, perti na kayo ka. Sus, oo. Oh, sige. Sige. Aga gitoklon, agi bira. Sige. Sige, nga po juga. Sige. Sige, ligo. Uboy na. Sige. Uboy ba? Uboy. Sige. Ligo ting karabaw na. Ligo ting karabaw na. Sige. Sumuna. Sige. Kana. Sige. Uboy, nagpurol. Sige, bira-bira. Ibira. Magdaog naman niya. Daog. Garo po ni garo. Okay na. Bye-bye. Oh, bye-bye na. Ligoon na siya siyang mama. Grabe na kayo kakulit. Oh. Bye-bye na.